ha Samar, Leyte, may-ada sayaw nga gisisikati. An nagsasayaw ini bida nga pirme, labi na kon nakisi-kisi. An hermana an nangunguna, gindadara ha butnga ni Kapitana. Nanhipaos an mga bisita han kadamo han ira gala. Adto na, adto na, hala daw kitaa. Napurok, napurok an padis, gapusan na. An kwitis paabot ha an gala tiruka. Upay, upay an pamustura. Adto na, adto na, hala daw kitaa. Napurok, napurok an padis, gapusan na. An kwitis paabot ha an gala tiruka. Upay, upay an pamustura. May-ada man liwat sayaw nga lubi-lubi, aminudo ug salampati, mga sarayawon ha Samar, Leyte. An kurat sa bida nga pirme, an hermana an nangunguna, gindadara ha butnga ni Kapitana. Nanhipaos an mga bisita han kadamo han ira gala. Adto na, adto na, hala daw kitaa. Napurok, napurok an padis, gapusan na. An kwitis paabot ha an gala tiruka. Upay, upay an pamustura. Adto na, adto na, hala daw kitaa. Napurok, napurok an padis, gapusan na. An kwitis paabot ha an gala tiruka. Upay, upay an pamustura.